Dobar dan! Dobrodošli u novi video Buda Bol. Danas radimo sarmu. Među morem veganskih recepata za sarmu napravili smo i svoju verziju. Ova sarma sadrži proteine, ugljikohidrate, vitamine, minerale, vlakna i malo zdrave masti. Sve namirnice su svježe i kupljene kod lokalnih OPG-ova. Na taj način potičemo i održavamo lokalni razvoj i pridonosimo smanjenju zagađenja okoliša. Očistite mrkvu, celer, pastrnjak, peršin, luk i češnjak. Naribajte sve osim luka. Jednu mrkvu ostavimo sa strane. Nju ćemo naribati na tanke ploške i koristiti kao ukras. Češnjak propasirajte i stavite pržiti na vruće ulje zajedno sa lukom. Dodajte dimljenu sol, papar, slatku papriku, džumbir i dimljenu papriku. Ne morate štediti na začinima, želimo da okus bude slastan i malo jači, a ne bljutav. Dodajte naribanu mrkvu, celer, pastrnjak i peršin i poklopite i pustite da krčka oko 5 minuta. Kad je smjesa malo omekšala, maknemo s vatre i dodamo heljdu, proso i heljino brašno. Heljino brašno će povezati smjesu da se sarme ne raspadnu kod kuhanja. Provjerite da zelje nije prekiselo ili preslano, pa ga po potrebi isperite. Ali nemojte pretjerati da ne dobijete opet bljutavu sarmu. Listovima odstranite zadebljanje pri korijenu, tako ćete lakše rolati sarme. Odvojite velike listove. Ostatak kupusa režite na tanke pločkice. Grabite smjesu u količini od otprilike jedne velike jušne žlice. Sarme rolate tjesno, ali ne prenabijeno, jer im morate ostaviti malo mjesta da narastu. Narezani kupus postavite na dno posude, pa na njega poslažete sarme. Složite i drugi red sarmi, pa sve prekrijte ostatkom narezanog zelja. Za umak se u posebnoj posudi prokuhaju voda i tamari. Dodajte i tapioku. Ako nemate tapioku, možete dodati razmučeni kuzu, aru prah ili kukuruzni škrob. Oni će zgusnuti vodu. Kad voda zakipi, prelijete preko sarme. Stavite na srednju ili slabu vatru da se kuha oko 1 sat. Svi sastojci su zapravo skuhani, pa kuhamo samo da kupus omekša. Dok se sarma kuha, pripremit ćemo zelenu salatu. Naribat ćemo rotkvicu, koja će nam služiti kao ukras, i narezat ćemo mrkvu na tanke ploškice. Ona će nam isto služiti kao ukras. Možete narezati i mladi luk. Od suncokretovih sjemenki ćemo napraviti slani posip. Stavimo ih na srednju vatru i miješamo. Kada poprime smečkastu boju, zalijemo ih tamarijem i brzo maknemo s vatre. Dobili smo zapravo zgodnu, slanu i zdravu grickalicu. Divno! Kuhane krumpire je jednostavno napraviti. Trebaju nam samo krumpir i voda. Stavite krumpire u hladnu vodu i kuhajte 30 minuta nakon što voda zakipi. Ovako kuhan krumpir zadržava velik broj hranjivih tvari. Nakon 30 minuta izvadite krumpire i ogulite ih dok su još vrući. Vrijeme je da pripremimo naš Buda Bol. Isprobajte i javite kako vam se sviđa. I zapamtite, sarma je jedno od jela koje ne može da ne uspije. Ako to već niste napravili do sad, molim vas da se pretplatite na ovaj kanal. Svaki tjedan objavljujemo jedan video recept. Nadam se da ćete probati ove recepte i da će vam se svidjeti. Dobar tek svima!